Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 12 tut 35 cì kèní 38 cì vdòng taq kèní íe. Pv́n vshvt cà we dvzø̀mshú. Namaq juq taq juqnv́m ènv́mshìnøng nø svmì gwìn gø dèciqshìnøng. Shvmì svzø̀ng bóy kèní vtv́ng rà we angkàngpè svng cà we vshuq dø ang tuq rà nø bv́ngkà koqò ke ang svng chàng tv́nà lúnlv́m dègǿshìnøng. Angkàngpè tuq rà kvt pv́n vshvt nø cà dáò we svng yv̀ng bǿò nìnø vshuq we rìí nø ìshøt ìgv̀n lú nò we. Ngàí jø̀ngjǿng v̄l lvt nìni angkàng wepèí nø ang vshuqrì svng v́mpà v́mlv́m rúng dvzá rò dá ngì ang nø juqnv́m nv́mshì nø angmaq svng a ngí ni dvzø̀mvt nò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shøn mvyøng we taq nøngmaq zúnshai we rvtø̀ taq nøngmaq dì we tvrà vrv̀m svdiqshì ràe. Nøngmaq kà shø̀n ì we dvng vrv̀m taq svdiqshì ràe. Nøngmaq v́m aqì we taq gø svdiqshì ràe. Nøngmaqò pvlàcè dvng taq gø vsvng í dvløt rà we svng vyáshì taq sórí zúnshì ràe. Nøngmaq zúnshai we lvpat taq nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n cv̀ncv̀n shéshé a lì nø tuq daq we tv́ngkàngpè Yesu svng cipshì nø vtō ràe. Luka 12 tut 35 cì taq shǿn mvyǿ we nø namaq juqnv́m ènv́mshìnøng nø svmì gwìn gø dèciqshìnøng. Yajø̀m cì taq shǿn mvyǿ we nø nøngmaqò pvlàcè dvng nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n dvng dvgǿshìlv́m vrìng we íe. Nøngmaq zúnshai we lvpat taq rvcv́ng cèrì dvpvt vdè nvng tiqdø v̄l rì dvpvt gálong zí lúnlv́m dvpvt dvzaqshàí wvng nø vrìng mvyønge. Shvngbe svng oqà.